teman-teman, apa kabar kalian semua? Di video kali ini Kim mendapatkan request untuk mereview mesin cuci keluarga. Jadi pada umumnya mesin cuci yang kita gunakan terbagi menjadi dua, yaitu mesin cuci dengan satu tabung dan mesin cuci dengan dua tabung atau twin tub. Mesin cuci satu pintu terdapat dua macam, yaitu top loading yang cara memasukkan pakaiannya di atas dan front loading yang cara memasukkan pakaiannya di depan. Mesin cuci pintu depan atau front loading memiliki satu buah tabung yang terbuat dari stainless steel. Dengan posisi vertikal dan sistem kerja yang horizontal, mesin cuci ini memiliki beberapa kelebihan, antara lain bentuknya besar sehingga memiliki kapasitas yang mampu menampung banyak cucian. Kemudian penggunaan airnya juga sedikit sehingga jauh lebih hemat. Pakaian yang dicuci tidak mudah rusak karena proses kerjanya tidak menggunakan pulsator dan putarannya tidaklah terlalu cepat. Selain itu, cara menggunakannya pun sangat praktis. Hanya dengan menekan satu tombol, maka semua proses pencucian akan beres hingga proses pengeringan selesai. Selain kelebihan, mesin cuci ini juga memiliki kekurangan, yaitu boros penggunaan listrik dan harganya pun masih terbilang mahal. Selanjutnya, mesin cuci pintu atas atau top loading. Mesin cuci ini memiliki tabung yang terbuat dari stainless steel dengan ukuran lebih besar dibanding mesin cuci dua tabung. Hal tersebut dikarenakan mesin memiliki fungsi ganda, yaitu pencucian dan pengeringan secara otomatis, sehingga lebih menghemat waktu dan tenaga kita. Untuk kelebihan dan kekurangannya tidak jauh berbeda dengan mesin cuci pintu depan. Hanya saja kita perlu memperhatikan dalam pemilihan jenis pakaian yang akan dicuci, karena mesin ini menggunakan pulsator yang akan memutar pakaian yang memungkinkan pakaian dengan bahan rapuh akan mudah rusak. Cara mengatasinya adalah dengan memilih jenis pakaian yang akan dicuci. Terdapat dua jenis mesin cuci yang bekerja dengan sistem otomatis, yaitu yang pertama full computerized. Mesin cuci akan bekerja sendiri setelah kita menekan tombol sebelum mencuci dan akan berhenti setelah seluruh hasil pencucian dan pengeringan selesai. Yang kedua, semi computerized. Namanya saja semi, berarti belum seutuhnya. Kita akan dilibatkan pada beberapa proses pencucian, dari mulai menekan tombol start, pause, atau menekan tombol menu untuk melihat apa yang akan kita lakukan, seperti hanya mencuci, hanya membilas, atau hanya mengeringkannya. Selanjutnya kita beralih ke mesin cuci dua tabung atau twin tub. Mesin cuci dua tabung ini paling banyak digunakan oleh masyarakat kita, mungkin karena harganya yang lebih ekonomis dibandingkan dengan jenis mesin cuci yang telah dijelaskan sebelumnya. Salah satu kekurangannya adalah cara pengoperasiannya masih manual, yakni masih memakai tombol putar, mulai dari memutar tombol untuk mencuci, mengeringkan, dan membuang air, sehingga diperlukan perhatian ekstra saat melakukan proses pencucian tersebut. Adapun cara mengoperasikan mesin cuci dua tabung ini yaitu, yang pertama, rendamlah cucian di dalam tabung yang berukuran lebih besar. Kedua, setelah direndam, maka mulailah dengan proses pencucian dan pembilasan di dalam tabung tersebut. Yang ketiga adalah proses pengeringan dengan menggunakan tabung yang berukuran kecil, yakni tabung khusus untuk mengeringkan. Mesin cuci dua tabung ini memiliki kelebihan antara lain: 1. Hasil cucian yang lebih bersih. 2. Hemat listrik karena pemakaian listrik yang ekonomis sehingga dapat digunakan pada rumah dengan daya listrik 450 watt. Yang ketiga adalah perawatannya yang mudah dan murah. Harga spare partnya lebih murah dibandingkan mesin cuci otomatis. Setelah kita mengenal jenis-jenis mesin cuci, hal kedua yang harus kita lakukan adalah mengetahui apa saja hal-hal penting yang harus kita lakukan sebelum membeli mesin cuci itu sendiri. Yang pertama adalah belilah mesin cuci sesuai dengan budget dan kebutuhanmu. Tidak perlu mahal dan canggih, asalkan bisa dapat digunakan, itu sudah cukup. Yang kedua, menyediakan tempat yang tepat. Jadi di sini mesin cuci sebaiknya diletakkan di permukaan yang rata. Kemudian usahakan agar tidak terkena langsung paparan sinar matahari ataupun air hujan. Hal ini kita lakukan untuk mencegah rusaknya bodi ataupun komponen pada mesin cuci itu sendiri. Yang terakhir, merawat dan menggunakan mesin cuci dengan benar. Ketika membeli mesin cuci, kita harus tahu bagaimana cara merawat dan menggunakan mesin cuci tersebut. Kalian bisa bertanya langsung kepada sales ataupun penjual mesin cuci bagaimana cara mengoperasikan mesin cuci tersebut secara tepat
dan benar. Sebagai referensi kalian, untuk mesin cuci, saya sendiri menggunakan merek Samsung. Untuk kapasitasnya sendiri, kita memilih yang 10 kilo agar tidak perlu mencuci setiap hari, cukup 2 hari sekali. Selain itu juga bisa digunakan untuk mencuci bed cover ataupun selimut yang agak tebal. Cara menggunakannya pun sangat gampang. Salah satu alasan saya memilih mesin cuci ini pun karena tampilan tombolnya sangat mudah dimengerti dan sesuai dengan kebutuhan. Pertama-tama kalian nyalakan kontak terlebih dahulu. Kemudian nyalakan keran air untuk mengalirkan air ke dalam mesin cuci. Selanjutnya kalian tinggal menyalakan tombol power dan memilih jenis pencucian apa yang kalian inginkan. Di sini sudah tersedia menu yang bisa kalian pilih. Selanjutnya air turbo atau kecepatan angin. Jadi di sini kalian bisa menentukan berapa lama kecepatan angin yang digunakan pada proses pencucian ataupun pengeringan pakaian ini. Bisa 15 menit ataupun 30 menit. Kemudian untuk water level, ini adalah banyaknya air yang kalian gunakan untuk mencuci pakaian kalian. Jadi kalian bisa mengatur berapa banyak air yang akan kalian gunakan. Namun baiknya untuk tidak menyetel bagian ini karena mesin cuci ini akan memiliki sistem yang otomatis menentukan berapa banyak air yang dibutuhkan untuk mencuci pakaian tersebut. Kemudian untuk tombol delay end ini, kalian bisa menunda proses pencucian dalam mesin cuci ini apabila kalian sedang ingin keluar ataupun sedang melakukan suatu kegiatan yang mengharuskan kalian meninggalkan mesin cuci tersebut. Jadi kalian bisa menekan ini dan kemudian melanjutkannya setelah kalian kembali. Terakhir, setelah menyeting semuanya, kalian bisa menekan tombol start untuk langsung memulai proses pencucian. Oh ya teman-teman, di bagian bawah mesin cuci ini juga dilengkapi oleh satu buah penutup yang mencegah masuknya serangga pengeras seperti tikus ke dalam mesin cuci. Di bagian badan mesin cuci juga terdapat tulisan berupa peringatan hal-hal yang dapat membahayakan dalam penggunaan mesin cuci ini. Kalian juga harus memastikan air bekas cucian ini mengalir ke tempat yang aman agar tidak melukai atau mencederai orang yang melewati daerah tersebut. Untuk perawatan mesin cuci ini pun sangatlah gampang. Jadi, untuk bagian ini, tempat dimana kalian meletakkan deterjen pada saat mencuci pakaian, itu bisa kalian bersihkan dan menggunakan lap yang basah. Kemudian di bagian tempat untuk meletakkan pewangi, dan bisa menggunakan sikat kecil untuk membersihkan sela-sela bagian yang sulit dijangkau. Kemudian untuk bagian filter yang terdapat pada tabung mesin cuci ini, kalian bisa menggunakan sikat gigi untuk menghilangkan debu-debu ataupun kotoran yang melekat. Di bagian sambungan pipa ini pun kalian bisa membersihkan kotoran yang terkadang menyumbat ke dalam pipa. Di sini juga kalian bisa memilih menu Eco Tap Clean untuk mencuci tabung. Biasanya ini kalian bisa lakukan 3 bulan sekali untuk menjaga kebersihan daripada tabung mesin cuci itu sendiri. Perawatan terhadap mesin cuci ini bisa kalian lakukan kapanpun untuk menjaga agar mesin cuci kalian bisa awet dan tahan lama. Oke teman-teman, itu tadi review kita mengenai mesin cuci keluarga yang bisa kalian jadikan referensi sebelum membeli mesin cuci. Sampai bertemu lagi di video kita selanjutnya. See you guys, bye bye.